Shalom. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganup na adong ibagas gereja on, sonai homa ni na beribadah i rumah. Jadi bani Minggu sadari on, ipake hita do model kebaktianta, ai ma model D. Model D. Jadi ibagas model D on, adong do ijon ai ma hasaksian humbani jemaat. Jadi bere hanami hubani nasiam, bapa inang na maposo, atap adong na laho padaskon hasaksianni, ijalo hanami ibani panorang on, ipatugah hubannami, ibani panorang ai holi, waktuni 5 menit. Na marpardomuan hubani ai ma aha ni minggunta sadari on, ai ma Minggu Quasimodogeniti, tentang songon dakdanak na baru tubuh. Ai ma kesaksian patugah hanami hubanta ganup. Jadi puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Praeludiumta, Haleluya nomor 412, ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear ni layak ni Tuhan in. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, dodingkon hita. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani tongtong do ibere Ham bannami hataMu na gabe hagoluhan nami. Maidop ma uhurMu, Tonduy-Mu na pansing ma mampargogohi hanami laho manjalo pakon mangkagoluhkon hata-Mu in. Songon dakdanak na baru tubuh, na horahan bani tadah, sonai ma hanami horahan bani tadah ni Tonduy na pitah. Ase lambin idahon nami na dear ni layak-Mu, janah sintong haporsayaon nami hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria mandoding hita. Puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 3, ayat 1, 2 pakon 3. Sai puji Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateimu, sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibatanta, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 497, ayat 1, 2, das hu 3. Holong ni Jesus manggomgom. Mambasa sibasaon. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Podah 17 ayat 17 das hubani 20. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 376, ayat 1 tambah 4, Tarbogei Sora ni Tuhanta. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni bani haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, humbani doding Haleluya nomor 386, ayat 1 tambah 4, age pe sungkot mata manonggot. hubanta na sihol mambere kesaksian, boi patugah nasiam ase roh hu lobei on. Ibere hanami panorang, bapa, inang, na maposo. Ya. Lang dong na mampatugahkon, na mambere untuk kesaksian. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya nomor 468, ayat 1 tambah 3. 468, 1 tambah 3. Jenges ni in ganup na tinompa. Shalom ma hubanta ganupan, baik na berkebaktian hita i kuria on i gareja, sonai homa age na i rumah tene. Salam sehat hubanta. Tingting na masa i kuria GKPS Cengkareng saminggu on, pakon ni saminggu na sihol roh tene. Na parlobei, ai ma keuangan. Duit na masuk i kurianta saminggu on, jumlahni 15.293.000 rupiah. Ulaki hanami, 15.293.000 rupiah tene. Na mangihut berita duka. Domma marujung goluh Bapa Donerson Damanik, orang tua ni Bapa Johnster Damanik, sektor Cengkareng Timur 2, bani hari Selasa, 6 April 2021 i huta Merek Raya. Na paduahon, domma marujung goluh Inang Sintua Emeritus Serlina boru Saragih, sektor Duri Kosambi, bani hari Jumat, 9 April 2021, janah iboan do almarhumah hu Sondi Raya tene. Jadi ase tonggohon hita ma ase boi podas tarapoh keluarga na ibagas duka. Na mangihut, untuk seksi inang GKPS Cengkareng, holi jam 19 sadari on, iadongkon do PA seksi inang secara virtual. Ai ma na iboankon ni Inang Pendeta Eni boru Purba, Master Teologi. Na mangihut, untuk hari Selasa tanggal 13 April, iadongkon do PA seksi bapa GKPS Cengkareng, iralat draft tingting, seolah-olah tatap muka tapi secara virtual, jam 19.30. Na iboanhon ni Inang Pendeta Sorta Ulina Damanik, S.Th. Na mangihut sermon gabungan do Majelis KPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, hari Rabu tanggal 14 April, iadongkon secara virtual. Ase hubanta anggota majelis, gabung ma hita untuk sermon ai tene. Na mangihut tugah-tugah hubani sektor Cengkareng Timur sada dora on na marugas tanggal 18. Jadi tata ibadahni ma ipersiapkon hun pusat dalam rangka Hari Bumi. Ase latihan holi sesuai hubani tata ibadah na dob ipersiapkon pusat tene. Jadi ai ma tingting banta sadari on, tanah masalah parduiton, sai pasu-pasu Tuhan Naibata ma na padaskon banggal ni uhur pakon na rajin marsibere-bere kemuliaan Tuhan. Janah sehat-sehat hita ganupan. Ai ma tingting ibanta bagas minggu on pakon ni minggu na sihol roh tene. Martonggo ma hita. Pujian pakon tarima kasih ma sombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani iahap hanami banggal ni holong-Mu pakon pasu-pasu-Mu hubannami. Bani minggu on ma mardalan piga-piga kegiatan i huria-Mu GKPS Cengkareng na mardomu hubani pelayanannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ase tongtong ma Ham masu hanami haganupan, horja pelayanannami boi tambah dear mardalan i tongah-tongah ni kuria in. Janah sihol do pamasaonnami piga-piga kegiatan na sihol roh sadari on pakon minggu na roh. Ase tongtong ma Ham mamasu-masu hanami Bapa, boi ihorjahon hanami domu hubani harosuh. Janah lanjutkononnami ma ibadahnami on Tuhan, tongkin nari hanami na sihol manangar, na manjalo hata-Mu. Hita ma las ni uhur in na pinadas ni juak-juak-Mu i tongah-tongahnami. Ase tongtong ma Ham mangajari hanami, papansingkon hanami, ase narasumber tanami, sonai homa hanami na sihol manjalo hata-Mu, bagas hapansingon, janah boi iarusi hanami rusia ni hata-Mu, sekaligus boi idalankon hanami bani pardalanan ni goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ma tonggo elek-eleknami hu Bamu, harosuh-Mu ma na saut, janah parlobei ma sasap Ham dosanami na banggal in, ase talup hanami roh hu lobei-Mu, mindo mangelek pakon martarima kasih. Bagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo pangindoannami on. Amen. Mandoding hita. Paima itangar hita hata ni Tuhan na ipadas ni Inang Pendeta, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 348. Horas hubanta haganupan. Jadi, gereja yang bertumbuh dan berkembang adalah gereja yang selalu memiliki aktivitas, baik pembangunan fisik dan juga pembangunan rohani. Jadi satorap on, ya, age pe ihorjahon hita do on secara rutin. Jadi paima iondoskon hita tumpakta na marhadomuan hubani pembangunan gedung gerejata bani panorang on, dear ase iondoskon hita on ibagas tonggo. Halani ai martonggo ma hita. Naibata Bapa, ijon do hanami nuan, kuria hinaholongan ni uhurmu, hapakon ni kuria hinaholongan ni uhurmu na mengikuti ibadah on hun rumah. Sihol pakeonnami panorang on, laho pataridahkon malas ni uhur pakon dukungannami bani horja pembangunan ni kuria GKPS Cengkareng on. Aha na dob pinaondosmu hubannami Tuhan, in do homa na sihol ondoskononmu, ondoskononnami hu Bamu. Halani ai, goki Ham uhurnami marhitei Tonduymu, ase ibagas malas ni uhur, ibagas uhur na martarima kasih hanami, mangondoskon tumpaknami on hubani kuriamu ijon. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas keyakinan, aha na sihol sipatumpuonnami on, boi ipargunahon domu hubani kebutuhan ni kuriamu in. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Mandoding hita. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 348, ayat 1, 2 pakon 3, sauhur sapanriah ma. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hata ni Naibata, ambilan hu tongah-tongahta bani panorang sadari on, bani na imasuki hita Minggu Quasimodogeniti. Ai ma na tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 4 ayat 32 das hubani ayat 37. Sonon ma isuratkon ijon. Parsaoran ni kuria na parlobei ai. Ia halak na porsaya na satumpuan ai, sauhur do anjaha sada tonduy. Seng dong humbani sidea na mangkatahon, ia sandiri simada na dong bani, tapi parbagianan rup do ai ihira. Anjaha marhagogohon banggal do apostel ai manaksihon parpuhoon ni Tuhan Jesus, anjaha igoki tonduy ni uhur banggal do sidea haganup. Ai seng dong atap ise sidea na hurangan, ai haganup siparjuma atap siparrumah, ijual do ai, anjaha iboan ma bolini na jinual ni sidea ai. Itibalhon ma ai hu lobei ni apostel ai, dob ai ibagihon hubani na hurangan. Umpamani si Josep, na ginoran ni apostel-apostel ai si Barnabas, artini anak ni pangapohon, sada halak Levi hun pulou Kiprus. Ijual do jumani anjaha iboan ma bolini ai, lanjar itibalhon ma i lobei ni apostel ai. Laho mangalo-alo hata ni Naibata, puji hita Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 18 ayat 1, Hatamu ale Tuhanku. Horas ma hubanta haganupan. Jadi adong pepatah na mangkatahon, tidak kenal maka tidak sayang. Jadi hanami parmisi hun tongah-tongahta, laho mamake anjap-anjap on, laho patandahon diri. Halani on dope ongga hanami mangidangi i kuria on bani kebaktian Minggu. Goran ai ma Menni Rosita Purba, pandita GKPS, na sonari gabe pandita resort i Resort Salemba. Marrumah tangga pakon ni Bapa Judin Damanik, riap do ia pakon hita sonari. Dua niombah dalahi pakon daboru, haduasi sonari sedang manusun skripsi. Riap hita manonggohon, ase boi isaloseihon sidea tugas akhirni, anjaha melangkah pasti menuju masa depan. Ia hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani kesempatan on, ibobai hata ni Naibata hita, laho mulak tongkin hubani parsaoran ni gereja mula-mula. Anggo ibasa hita nokkan ai nats ni ambilanta ai, au lang hubotoh aha do na tubuh ibagas uhur nasiam. Anggo au na tubuh ibagas pikiranku, ai ma hiranan au. Ya, ijinna bahasa ai, hiranan diri. Ai ma halani lang adong i antara ni sidea na mangkatahon artani milik ni sandiri, tapi milik riap do ai. Na gabe sungkun-sungkun ai ma, semangat apakah yang mereka miliki sehingga mereka mampu untuk itu? Halani Naibata na isombah ni sidea, ai do Naibata na isombah hita. Pambere ni Naibata hubani jolma bani panorang ijia, sarupa do pambereni age hubanta bani panorang on. Tapi mase semangat parsaoran bani gereja mula-mula ai sepertinya berbeda ampakon ni parsaoranta bani panorang sondahan on. Ia ai pe ge. Atap na perasaanku dassa ai. Atap na gereja mula-mula ai do ope nasiam. Nongkan ijin das hanami hu gereja on, na parlobei ai ma na muncul ibagas pikiran nami ai ma ucapan syukur hubani Naibata. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani adong kuria GKPS Cengkareng yang memiliki kekuatan, memiliki kemampuan ibahen Ham membangun gereja yang begitu indah. Na pasirsirhon haganupan aha na porlu ibaen nasiam marlantai dua, ase adong tempat parkir i toruh. Artini aha untuk kebutuhan i kuria on iperlengkapi. Tapi lang hubotoh sonaha do cara nasiam ijia mambahen boi jongjong sonon. Tapi harapan marhiteihon ni ambilan on, boi holi ai manggoki uhurta, manggoki semangatta untuk mangkatahon apa yang boleh aku lakukan selanjutnya. Ya, selanjutnya. Anggo on kan domma jelas, ini karya terbesar GKPS Cengkareng. Ini adalah tanda bukti bagaimana Allah itu memberkati nasiam. Anjaha gedung ini akan menjadi bukti bagaimana orang yang terberkati itu berbagi, mencapai satu tujuan. Anjaha ai domma iraih nasiam. Tapi na sihol sobuton ai ma, apa yang aku lakukan selanjutnya. Ai ma na sihol hatahonon ni Naibata hu tongah-tongahta bani panorang on. Tongkin, laho lobei hita hubani kuria na parlobei. Anggo nongkan husobut, semangat apakah yang mereka miliki sehingga mereka mampu melakukan itu? Ternyata, dob roh Tonduy Napansing hu dunia on, dob marhorja susian gabe apostel. Ai pe ra porlu do otik ipatorang tene. Anggo sanggah rup Jesus ampakon ni susianni i dunia on, susian ope goran ni sidea. Tapi ijin puho Tuhan Jesus, ijin naik Ia hu nagori atas anjaha roh Tonduy Napansing hu dunia on, nama susian berubah menjadi apostel. Yang dulunya murid, sekarang menjadi pemberita Injil. Anjaha bani Lahoan ni Apostel bindu 2, das hubani bindu 4 on, betapa luar biasanya mereka untuk mangkajongjongkon haapostelonni. Ya, mangkajongjongkon haapostelonni bani pemberitaan Injil pakon ni na marhasadaon ai. Jadi, anggo idihuti hita kronologi peristiwa, bani panorang Jesus tartangkap pakon ni iparsilangkon anjaha ia itanom, susian ai pakon ni kelompok ni pengikut Kristus galek. Galek tumang. Ai ma halani guru ni sidea itangkap anjaha matei. Tapi ijin Tuhan Jesus puho, ijin ia naik pakon ni roh Tonduy Napansing hu dunia on, bangkit kembali semangat ni sidea. Jadi semangat kebangkitan Yesus, semangat pimpinan ni Tonduy Napansing, ternyata ai ma manggoki uhur ni sidea bani panorang ai dan menjadikan mereka sebagai jemaat yang sangat militan. Militan. Anjaha ai do, ya, semangat kerja ni apostel ai do yang begitu militan, mambahen tergerak haganupan kuria ai laho mangkatahon, aha na dong bannami, bagian tarup do on. Apa yang mau kita katakan? Na sihol sihatahonon ni ambilan on hu tongah-tongahta. Hita majelis jemaat. Sintua, syamas, pandita, pakon ni pengurus seksi. Ini adalah kunci keberhasilan bani parsaoran i tongah-tongah ni kuria. Mase? Halani majelis jemaat on do na gabe barisan depan i kuria on. Anjaha na i barisan depan on do siihutkonon. Jadi aha na ihorjahon ni majelis jemaat, sadar atau tidak sadar, kita sedang menanamkan kepercayaan ni jemaat hubani kuria on. Ya, iulakkon hanami ai. Halani on sangat mendasar. Aha na ihorjahon ni majelis jemaat? Apakah itu pelayanan i tongah-tongah ni kuria? Apakah parsaoranni i tongah-tongah ni keluarga? Apakon ni sikapni i tongah-tongah ni masyarakat? Itu adalah kata kunci bani hamajuon ni kuria on. Itu yang dikatakan oleh firman Tuhan. Ya. Jadi anggo semangat majelis jemaat, kuria pe semangat do. Tanpa isadari hita, transfer, ya, transfer energi positif. Ai ma tanggung jawab, ya. Mari kita transfer energi positif kepada seluruh anggota jemaat. Dan lambat laun tubuh anjaha marbanggal ma kepercayaan ni jemaat hu kuria on. Dan ketika itu tercipta, murah tumang. Ya, murah tumang mangkorjahon haganupan horja i tongah-tongah ni kuria on. Martingkat opat, martingkat lima sihol bani nasiam kuria on, itu gampang. Asal ma marbanggal kepercayaan ai. Ya, marbanggal kepercayaan ai. Halani ai, perenungan pertama ma on hubanta majelis jemaat. Ya. Jadi anggo parpudion kan dong do istilah ni niombahta na milenial on. Omong doang nini kan. Songon na borit do nami pangahap ai kan. Omong doang nini. Mase dong ungkapan na sonai ai? Gakni panen hata do hansa hasoman. Anggo panen na legan lang dong. Ai do ra na sihol sobutonni. Tapi satonggo hita, yakin do hanami, Kuria GKPS Cengkareng on, terlebih majelis jemaat, doras do pardalanni kan. Tapi au sihol mambahen dua contoh. Anggo hugambarhon hasadaon ampakon ni kemilitanan ni majelis jemaat, boi do gambaranni dua. Sada ai ma solu, sampan. Ise nasiam on parharanggaon? Oh, ham parharanggaon tene, inang. Matangkas bamu ai solu kan. Hubani nasiam kuria na i rumah, mungkin ibotoh nasiam do homa solu. Na ija harus didayung. Semakin bertambah orangnya untuk mendayung, semakin larinya cepat. Pardalanni podas hujai. Tapi dong do homa na itandai hita sisibong. On kata-kata sulit ma on hubani generasi muda kan. Aha do ge sisibong? Kaki seribu. Kaki seribu, 1000 naheni tapi gerakni lambat. Anggo itantang nasiam majelis jemaat GKPS Cengkareng on, na ija ni do nasiam? Solu atap sisibong? Iya, solu atau sisibong? Orang yang memiliki semangat kebangkitan Tuhan Yesus adalah solu. Jadi solu na ipimpin ni Bapa Parhanger kan. Baru masuk ma use sintua-sintua na legan, masuk homa ni samas, masuk homa ketua seksi, sama-sama mendayung, akhirnya lajunya sangat luar biasa. Ya dan amin. Ai do. Adi na sudah baik kan. Baru na paduahon. Isobut hata Naibata hu tongah-tongahta bani panorang on. Ketika hasadaon ni majelis jemaat na igambarhon hita nongkan ai solu, lang pe ihatahon ham boi naik kuria, sidea marlintun mangayaki solu ni majelis jemaat. Tanpa ihatahon ham, etah hita berlayar nimu, haganupan kuria mangkatahon kami ikut untuk berlayar. Jadi adong siulakkon tene majelis jemaat sebagai kata kunci. Ai do na isobut ni ambilan on. Baru paduahon, isobut hata ni Naibata do hu tongah-tongahta bahwa ketika semangat kebangkitan, semangat pimpinan ni Tonduy Napansing ibagas uhurta, ternyata produknya adalah sauhur sapikiran. Sauhur sada tonduy. Ongga do pengalaman nami sonon. Adong ma sada bapa na mangkatahon, au huahapkon lang sada tonduy hita, nini hubani hasoman ni bapa. Mase? Halani au na huahap ibobai ni Tonduy Napansing, huporluhon do goluh i rumah tanggangku. Tapi ham huidah lang, nini. Anggo au ganup panorang, age pe tongkin au rup pakon niombahku, tapi aku mengutamakan kualitas perjumpaanku ampakon niombahku. Memang topak do ai banta kan? Nasiam na marhorja, ra do berangkat jam 6, mulak jam 8 malam. Berarti panorang na rup pakon niombah kan tongkin do hansa. Tapi tongkin pe anggo berkualitas, ai kan mantap do ai kan? Ai do nihatahon ni bapa ai. Lang sarupa huahapkon tonduy na dong bani diringkon pakon ni tonduy na dong bamu. Mase? Halani au panorang na otik ai, berusaha do au ase na otik ai berkualitas. Ham huidah sompat dope laho ham hujan, laho hujan. Domma tongkin tak huja merap. Lang sada tonduy hita. Tapi anggo sada tonduy do, berarti sisada tujuan. Sauhur sada tonduy sidea ijon sebenarnya adalah menuju menggolkan, menghadirkan suasana keluarga i tongah-tongah ni kuria. Tubuh sungkun-sungkun. Ai marbeda gakni suasana keluarga ampakon ni suasana kuria. Berbeda. Jadi hatorangan bani na paduahon on, sonaha do halak na memiliki semangat kebangkitan Yesus itu menghadirkan suasana keluarga i kuria on. Ai menyangkut tolu hal. Ai ma, semua orang disambut. Ialo-alo hita. Adong do pengalaman nasiam, atap pe adong do kuria i GKPS Cengkareng on, niombah ni difabel. Artini adong hurang otik. Apakah pertumbuhan fisik atau mentalnya. Biasani anggo anak kandungta ai, kan mendapat perlakuan khusus do ia kan? Kan sonai do hita memperlakuhon ia. Age pe adong hahuranganni, tapi kita memperlakukan dia istimewa. Halani anakta ia. Naha, anggo roh hu kuria on na difabel, songon perlakuan hubani anak kandung do perlakuanta, atau kita mengabaikannya? Ya, ai ma na isobut nokkan ai menghadirkan suasana keluarga. Anggo dong na marhahurangan, anggo hurangan misalni saninanta, kan tarolos do hita mangurupi sidea kan? Sonai do homa pikiranta age i kuria on. Mintor jeli, itei hita bani haganupan aha masalah ni kuria, ampakon ni aha na ibutuhkon ni kuria. Jadi isambut, ya, isambut haganupan kuria ai, kaya miskin, berjabatan dan tidak, biasa atau difabel, tapi diperlakukan selalu istimewa. Anjaha na paduahon ai ma, semua orang diperhatikan, baru na patoluhon ai ma setiap orang dihargai apa adanya. Anggo pala ma sonai kan luar biasa do kan. Jadi ongga do hanami roh hu sada kuria. Ketepatan melayani hujai. Parhangir dassa mampersahapkon hanami, legan ni ai lang dong. Inang parhangir pe mintor laho ia ibuat hundulanni. Jadi nini uhurhu, oh, ini tuan rumah yang kurang ramah. Halani ai aku harus menjadikan diriku tamu yang ramah. Ai kan tamu do biasani na isambut kan. Tuan rumah menyambut tamu. Halani lang jumpah au tuan rumah menyambut tamu, akhirni tamu menyambut tuan rumah. Husisei sidea. Salpu husisei sidea, tontu laho ma au mangkorjahon horjangku. Apapun tidak, follow up-nya itu tidak ada. Berarti tidak menghadirkan suasana keluarga i gereja. Anggo pala ma na sihol marsura-sura mendaftar, contoh ya, mendaftar hu GKPS Cengkareng on, sip nasiam lang manisei, pasti dia akan merubah rencananya. Lang kami tarbahen markuria i Cengkareng on ni. Tapi luar biasa na sogot das hanami ijon. Hampir bersamaan hanami rup das ampakon ni bapa pengantar jemaat, pakon ni inang, dob ai inang paragenda, pakon na legan nokkan ai, bapa partingting. Begitu ramah, luar biasa ya. Akhirni adong kerinduanku, aku mau menjadi pendeta di Resort Cengkareng. Seandainya pun tidak menjadi pendeta resort, pandita tolu pe ra ma au. Soda kuahapkon, ya soda kuahapkon, isambut nasiam au. Songon au i resortku i Salemba. Kan ai dassa na porlu banta kan? Ai agak ni na iparayak hita i dunia on. Rasa aman di hati, merasa diterima. Tapi sayang, panorang nami jadi pandita aktif, tading 3 tahun lobih nari na mando. Iya, tongkin na mando ya. Tapi madokah tuduh nami roh hujon bapa parhanger. Lalu, salinari ya lo, hatahon kam gi, soda ni parsaoran on kan? Nah, soda tumang parsaoran on kuahapkon. Jadi termulia ma Naibata. Jadi, aha na iarapkon ni hata Naibata hu tongah-tongahta, Mari kita upayakan untuk mencapainya. Boi do, boi do. Aha na ihatahon ni Tuhan ai, itu adalah mungkin dilakukan setiap orang karena Roh Kudus bekerja di dalam dirinya. Anggo ibaen hita nongkan ai keramahan, apakah setiap orang bisa ramah? Bisa. Au hinan pendiam do au, pendiam. Tapi dosenku mangkatahon, "Eh, Meni, nggak bisa kau bertahan di sifat pendiammu itu, karena kau akan menjadi pendeta. Kau harus buka mulutmu. Kau harus senyum kepada semua jemaat." Hucoba, ternyata bisa, bisa. Jadi sonai do hita haganupan on. Apakah kita bisa ramah? Bisa, bisa. Naibata do na manompa hita da. Naibata do mambere aha na porlu hubanta. Ibotoh Naibata do kemampuanta. Jadi aha na ihatahon ni ambilan on, itu bisa kita kerjakan. Nah, melangkah ma use hu atas, selain keramahan, apa yang bisa kita lakukan? Tumpuan ni halak na porsaya on, pasca kebangkitan pakon parroh ni Tonduy Napansing, nini sidea sonon. Itu yang sangat menarik juga. Ih, Tuhan na isombahta ai, ternyata ibere do hosahni mangkopkop hita, memberikan yang terbaik kepada kita. Halani ai, hita, halak na porsaya on, na dob itobus on, na dob igoki Tonduy on, ya, berarti porlu do hita mangidah aha na dong banta, baru ibagihon hubani hasoman. Anggo Jesus gurunta ai, Dia memberikan nyawanya untuk semua manusia, au aha? Anggo iinventarisasi hita apa yang kita miliki sekarang, boi ma ra, pambotoh ada, keterampilan ada, duit na i kantongmu i pe dong do. Au lang yakin au, anggo lang adong duit i kantongmu, i dompetmu, lang barani ham roh hu gereja, atau lang barani ham keluar rumah. Dan mari ingat juga, itu adalah berasal dari Dia. Nah, jadi bani Minggu Quasimodogeniti on, kita diajak oleh Tuhan untuk melihat apa yang kita miliki. Anggo Jesus ai, anggo domu hubani Johannes 13 ayat 15 ai, holong sibanggalan ai ma ibere sasada halak hosahni hubani, atap pe mangkopkop hasomanni. Itu yang dilakukan oleh Tuhan Jesus. Anggo lang tarbere ham hosahmu mangkopkop hasomanmu, bere ham ma aha na dong bamu. Jadi konsep berpikir ni sekelompok halak na porsaya ijia, Jesus mambere hosahni, au pe maningon dong do na hubere. Au maningon dong do na hubere. Ase malas uhurhu, aha ma ai? Artangku. Songon na patumpu tumpak pembangunan ai do ai kan? Kan lang malas uhurta anggo lang mambere. Tapi mambere hita humbani na dong banta. Ia halak misalni ibere 300.000, ia au 3.000 do sa dong, ai ma malas ni uhurhu. Daripada lang mambere. Jadi ai ma semangat na sonai ai ma ge. Au maningon mambere do. Untuk kuria on, untuk lang pitah bangunan, tapi untuk diakoni sosial, mangurupi hasoman bani hahurangan. Jadi ra do ihatahon hita, au pe marhahurangan do nimu kan? Kan ra do sonai. Au pe marhahurangan do, au situmpakan do au, ninta. Tapi au mangkatahon sonon hubanta. Ulang ongga ihatahon ham, ham situmpakan. Coba ya, kita keluar dari pola pikir seperti itu. Lang situmpakon au, ninta. Tapi anggo halak mangkatahon, anggo majelis jemaat mangkatahon, situmpakon ma ham, terserah mereka. Tapi hita mangkatahon, lang situmpakon au. Anjaha halak na mangkatahon lang situmpakon ia, dia ingin akan melakukan sesuatu. Hubaen sonon, contohni, age pe magatira i tangar nasiam ai. Adong sada huta laho mambangun balai desa. Baru ro nini raja, au ikut berpartisipasi. Adong do hudangku piga-piga. Ai ma pake nasiam panitia, laho mangangkat pasir dari sungai ke atas. Pakon ni bahat na mangkatahon au tenaga ma patumpuhon pasir. Adong ma ijai sada inang na mabalu na dob matua. Na manurut parhuta ai, dia tidak bisa melakukan apa-apa. Karena itu mereka tidak melibatkan inang ini. Tapi sip-sip inang on, ibuat ma rumput. Jadi asal naik kuda ni raja ai mamboban pasir, ibere ma mangan huda on. Setiap naik ibere inang on tong. Akhirni salu tumang parhuta ai. Mase? Kita melihat bahwa inang itu tidak bisa melakukan apa-apa. Tapi ternyata dia melakukan yang begitu luar biasa. Membuat rumput, mambere mangan kuda-kuda. Akhirni semangat huda ai setiap laho naik ku atas. Ya, kan tanjakan do ai. Tapi semangat do huda ai, halani idingat asal naik hu atas domma dong sipanganon, domma dong rumput. Ya, jadi ulakkon hanami saonari ya. Pakei hita, pakei. Ulang hatahon ham situmpakan ham. Bahat do pasu-pasu ni Naibata hubamu. Anggo das ham hubani tahap pemahaman na sonai ai, pasti do adong na boi ibere ham, aha pe ai. Pasti dong na sihol bereonmu, atap aha pe ai. Tapi ketika orang lain mangkatahon ham situmpakon, ai soal kedua. Na isobut ni ambilan on soal pertama. Pemahaman kita bahwa Allah memberikan banyak berkat hubanta. Anjaha lang pala targoda hita on laho membandingkon diri hubani na legan. Legan do partubuhta. Ya, legan do partubuhta. Legan do rejekinta. Haganupan ai perlu kita syukuri. Anggo hugambarhon, adong i GKPS Cengkareng on kayu besar. Ya, terima kasih Tuhan. Aku kayu kecil bisa berlindung. Kan ai do? Ya, untung ma adong ijon hayu banggal. Anjaha au hayu na etek. Boi ma au berlindung ijai. Tapi berlindung pe au bukan dalam arti akarku tidak menyebar ke tanah. Aku juga akan mencari sari-sari makanan agar kayu kecil dan kayu besar sama-sama bertumbuh. Anjaha anggo roh manuk-manuk, lang pitah hubani hayu banggal ai ia laho. Tapi hubani hayu na etek-etek on pe laho do. Ya. Jadi semangat kebangkitan menghantar kita untuk memahami bahwa kita bisa melakukan satu hal untuk jemaat ini dan juga untuk orang lain. Dob ai parpudi na patoluhon. Na sihol sobuton i tongah-tongah ni kuria on bani sadari on, ketika sidea das hubani semangat kebangkitan nongkan ai, pakon semangat yang dipimpin oleh Roh, berbagi, ketika mereka berbagi, ijual bei, ibaen ijon contoh ni, ya, ibaen ijon contoh ni si Josep ai. Na isobut sidea si Barnabas. Paima ibagihon ai iondoskon do. Mereka letakkan di kaki rasul-rasul. Mase? Konsep na sonai ai ingin mengatakan bahwa ketika yang aku punya melalui berkat Tuhan, aku letakkan di kaki rasul-rasul, berarti pambereku ai bukan untuk disombongkan. Dan aku percayakan itu kepada rasul membagikannya kepada jemaat yang membutuhkan. Mudah-mudahan i antara hita, lang adong na manganggap berjasa i gereja on. Kan ai do gati persoalan kan? Anggo dong ge ahap berjasa, mintor muncul keinginanta hita sisungkunon. Dong sonai godaanta selaku jolma. Ketika kita menganggap diri kita berjasa, Mintor roh do use mangihut keinginan, maningon au do sisungkunon, maningon itangihon kuria on do au. Anggo pala dong sikap na sonai ai, berarti apa yang dia lakukan di gereja ini tidak dia letakkan di kaki rasul. Meletakkan pemberian di kaki rasul artinya dalam kerendahan hati. Anjaha tidak punya hubungan hubani na mambere ai be. Ase marosuh do au bani hata ni Simalungun. Anggo domma ibere ham, ulang ijajiki ham be, kan ai do. On gatikan ijajiki do. Ijajiki. Adong do namin laporan pertanggungjawaban contohni kan. Tapi lang pala jajiki ham. Dulu aku memberikan ini, lang be ai be. Halani aha na ihorjahonta on, anggo ibere hita ai hubani kuria on, berarti kita mau mengganti kata aku menjadi kita. Punyaku, hartaku, uangku menjadi uang kita. Jadi anggo uang kita ma ai, lang adong ijai ham be. Domma berbaur ijai haganup be. Jadi apa yang kita lakukan di tengah-tengah gereja ini, itu adalah proses kita mengubah kata aku menjadi kita. Jadi ketika kata kita kita kembangkan di jemaat ini, lang adong ijon be na hatahonon harus dituankan, ya, dan harus itangihon pakon na legan-na legan. Haganup perlakuan sama. Nah, jadi bani mingguta sadari on, pajongjongkon parsaoran marsihaholongan, tontu na tolu poin on itu akan menghantar kita. Hanya sesuai dengan Quasimodogeniti, ternyata itu mau mengatakan, semua itu bisa kita lakukan kalau kita bagaikan seorang anak yang baru lahir. Untuk merespon itu semua. Ya, ternyata karakter sebagai anak kecil itu sangat kita butuhkan untuk bisa merespon secara positif apa yang disampaikan oleh firman Tuhan dan juga apa yang telah diprogramkan oleh jemaat. Terpujilah Tuhan, marhiteihon ni parsaoranta sadari on, laho manutup ambilanta, mandoding hita, Mantin ni in do hape. Martonggo ma hita. Naibata Bapa, malas uhur nami bani siang ni ari on, halani ipaondos hatamu hubannami, na paingatkon hanami, na mangajari hanami, ase semangat kebangkitan pakon semangat pimpinan ni Tonduy Na Pansing, totap bergema, totap marhorja ibagas hadirion nami, ase boi hanami marsipadomuan na sada pakon ni na legan, boi hanami marsijaloan, boi hanami saling memperhatikan, anjaha boi homa hanami mangadongkon sada tindakan domu hubani kebutuhan ni kuriamu. Haganupan ai ihorjahon hanami, ai ma marhiteihon ni malas ni uhur nami, ucapan syukur nami, bani haluahon na pinaondosmu hubannami. Ase marhiteihon ni ai Bapa, boi sauhur anjaha satonduy hanami kuriamu in marsihaholongan domu hubani harosuh ni uhurmu. Patut hanami mangkatahon tarima kasih hubamu Bapa, halani haganupan horja pelayanan ibagas na saminggu on, boi mardalan ibagas na torsa. Haganupan ai sedo halani dear ni gabe nami, tapi halani holong ni ateimu, ampa pakon ni kuasamu na patorsa-torsahon pargoluhon nami. Anjaha yakin porsaya do hanami Tuhan, haganupan horja pelayanan na ihorjahon ibagas na saminggu on, laho patoraskon haporsayaon nami ma in. Bani kesempatan on martonggo do hanami hubamu, mardingat hinaholongan ni uhur nami, na ibagas na boritan, na irawat i rumah sakit, sonai homa age lagi pemulihan i rumah. Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Munte, Bapa Sintua Ferry Dearson Purba, Inang Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Inang Holly Lim boru Purba, Bapa John Freddy Damanik, Inang Sintua Yohana Damera Purba, Bapa Sintua Emeritus Sabaruddin Purba, Inang Nyonya Sintua Emeritus Sabaruddin Purba boru Sabaruddin Purba boru Rajagukguk, sonai homa age Sekretaris Jemaat GKPS Cengkareng, Bapa Sintua Jaharap Sagala, ampa pakon ni Sekretaris Resort Cengkareng, ai ma Bapa Sintua Rasiman Sinaga, ampa pakon ni Inang Sarah Ariani Sidauruk na isolasi mandiri, ampa pakon ni Agita Sumbayak na sonari lagi sedang iopname. Tuhan, porsaya do hanami tarolos do Ham, laho mangurupi sidea. Jamah Ham angkula ni sidea, ase margogoh sidea melewati masa perawatan, isolasi pakon pemulihan on. Anjaha marhiteihon ni jamahan ni tanganmu in, margogoh sidea merespon segala tindakan paramedis, ampa pakon ni merespon segala tambar na ipangan pakon na ipake sidea. Na gabe parhitean Bamu laho mambere hamalumon na sempurna hubani sidea. Tarlobih sidea homani na lagi opname pakon ni na isolasi mandiri. Odohkon Ham pusu-pusu ni sidea Tuhan, ase ibagas na sabar, lang gok ibagas biar, tapi totap marpangarapan na manggoluh hu Bamu, bahwa situasi na ialami sidea sonari, sedo situasi na permanen, tapi itu bisa berubah kapan saja ketika Tuhan melawat mereka. Anjaha porsaya do homa hanami Tuhan, haganupan keluarga na totap setia mendampingi hinaholongan ni uhur nami on, bani pemulihan ampa pakon bani perawatan ni sidea. Pasu-pasu Ham haganupan keluarga, ase totap margogoh anjaha totap menyemangati hinaholongan ni uhur nami on. Bapa nami na i surga, ibagas na marmalas ni uhur do hanami homa age bani minggu on. Bani haganupan hinaholongan ni uhur nami, na boi berulang tahun kelahiran bani minggu on, Ratna Lisdayani Purba, Hotmariani Purba, Inang Sanni Mawartini Sinaga, Nunung Nurhayati Sidauruk, Ratna Rukma Purba, ampa pakon ni Gilbert Armando. Tuhan, banggal ni in pasu-pasuMu hubani sidea. Mambahen boi sidea marayahon ulang tahun ni sidea. Ija panorang ulang tahun ai ma kesempatan hubani sidea, laho mangidah sonaha Ham, mangkasomani, marmudu-mudu ronsi mamasu-masu sidea. Anjaha ai ma homani titik berangkat ni sidea, laho melangkah maju bani panorang na mangihut. Anggo domma buei ijalo sidea pasu-pasu na humbamu, yakin porsaya do hanami Bapa, iisi sidea ma pargoluhon na mangihut on, ibagas na gok martarima kasih, anjaha berusaha untuk menjadi orang Kristen yang terbaik bani pargoluhonni. Bapa nami na i surga, bani kesempatan on homa, gok ibagas malas ni uhur do hanami, marhiteihon ni dua keluarga na marayahon ulang tahun pernikahan, ai ma Bapa Johnsim Sinipson Saragi pakon Inang Julianta Perawati Purba, na marayahon ulang tahun pernikahan bani tanggal 5 April, anjaha Bapa Sintua Emeritus J.B. Sinaga pakon Inang Sintua Emeritus Rianim Saragih, na marayahon ulang tahun pernikahan bani tanggal 10 April. Bapa nami na i surga, porsaya do hanami, banyak suka duka na ialami sidea bani parrumahtanggaon ni sidea. Tapi halani holong pakon kuasamu in, na marmudu-mudu sidea, na mamampuhon sidea mangatasi segala persoalan bani parrumahtanggaon ni sidea, gabe boi totap hot parrumahtanggaon ni sidea. Halani ai Bapa, bani perayaan ulang tahun pernikahan ni sidea, yakin porsaya do hanami, lambin ihamalaskon uhur ni sidea do hinamantin ni parrumahtanggaon na pinaondosmu hubani sidea, yang sekaligus akan menyemangati sidea laho mandalani parrumahtanggaon bani panorang na mangihut. Anjaha ihasiholhot ni uhur nami, ase dua keluarga na marayahon ulang tahun pernikahan on, na gabe siusihan i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Cengkareng on. Bapa nami na i surga, ibagas minggu on pe homani, marpusok ni uhur do hanami kuriamu GKPS Cengkareng on marhiteihon ni na marujung goluh orang tua hinaholongan ni uhur nami, ai ma Bapa Donerson Damanik, orang tua ni Bapa Johnster Damanik, na imakamhon i Merek Raya. Sonai homani age na dob marujung goluh Inang Sintua Emeritus Serlina Saragih, bani tanggal 9 April 2021, anjaha domma isuanhon i Sondiraya nantuari. Tuhan, pos do uhur nami, Ham do na mangapoh haganupan penguburan ni orang tua nami on boi mardalan ibagas na torsa, in pe gabe apoh-apoh do hubani keluarga on. Halani ai Bapa, pos do uhur nami, totap do Ham marhorja marhiteihon ni Tonduymu na pansing in, ase ibagas na horas sehat sidea hu lobeian on, i pudi ni orang tua nami on, anjaha boi sidea mandalankon tugas pakon tanggung jawabni. Anjaha pasu-pasu Ham pargoluhon ni sidea, ase torsa haganupan, halani in pe holi, langsung gabe apoh-apoh hubani sidea haganupan. Bapa nami na i surga, atap na mulak pe holi sidea hu Cengkareng on, ibagas keyakinan totap do Ham na riap pakon ni sidea, ase horas sehat sidea das hu rumah ni sidea bei. Sonai homa age hanami haganupan, kuria hinaholongan ni uhurmu, ondos ma diri nami hu Bamu Tuhan, pasu-pasu Ham hanami, pasu-pasu Ham keluarga nami, tarlobih pasu-pasu Ham haganupan niombah nami, ase gabe niombah na marhabiaran hu Bamu, anjaha yang memiliki kemampuan berkata tidak kepada segala bentuk na mungkin parsedahon masa depan ni sidea. Halani isurahon hanami do, ase haganupan niombah nami, ai ma niombah kebanggaan nami orang tua, anjaha niombah na boi meraih masa depan, domu hubani harosuh ni uhurmu. Terkhusus itonggohon hanami do hu Bamu majelis jemaat, tarlobih ma PHMJ GKPS Cengkareng on. Bere Ham hapentaron hubani sidea, rahut Ham sidea marhiteihon ni holong na hum Bamu, rahut Ham sidea marhiteihon ni pemahaman na sarupa, laho melangkah, laho pasautkon tri tugas panggilan gereja, na dob pinaondosmu hu tongah-tongah ni kuriamu on, na dob tertuang bani program kerja GKPS Cengkareng bani tahun 2021 on. Yakin porsaya do hanami Bapa, imampuhon Ham sidea mandalankon in, ase gabe galangan na misbou i lobei-Mu, anjaha mangkorhon malas ni uhur hubani kuria-Mu haganupan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ipaondos hanami tonggo nami on hu Bamu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Sebaot. Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Jalo ham ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Paima mulak hita, tetap hita mamuji Tuhan, marhiteihon ni Postludium Haleluya nomor 310, ayat 1 tambah 3. Doding ni G. Daoh 4. sonop ope ni.